Шуғынжа хағырық шонарызынды хажында халыртып, ескішелір Роспотребнадзорның тоғынжылары. Прайда шонға пусты хайрала палар үшін хайнеда коронавирустың тоғыр прививкалар тұрғыстыры паларға керек. Анын соның идек ревакцинацияны иштербин алып аларға маңнанарға. Хазна хабази сайттыңда прививкадыңар искереглер ызылша. Бүлгі күнді 19 кызы ағырысқан коронавирусны инфекциядың. Иңна көп Ағбын ғоратта 11 кызы басқы нема Саяногорста, Черногорстак, Арджоникетсовский район теклер кызы. Но нема коронавирусный инфекция амписынан хады халды, ол полар ол ағырық. Приехать до парспас и нема эпидсезон ползу по сохтар по столбсы ке кискака агрлары нема саны көдірсіксы коронавирусный агр и дук мурсық келегі и саны дик көдірсіксығыр. Пастағызын амғы агр олғыларның арызында лэп болған болзы, халғанжа тұсты палыларның да арызында тарапсыған. Бүйінгі күнді олған арғаға спутник әм вакцина көрл барған. Ол 12-17 шастық сарбақтырғала иділші. Аны тұрғызар алында пабай жилерінің пішек алылша. Хайзында олар бос шаряди алтында хол салшалар. Вакцинация алында емжелер палаларыны иді зин сынықтыпшылар, кискек паза грип, парба алайшоқпа күршелер, олған арпи хазықтық боларға керектір. Шоғынжақ ағырықтары бізінтіп, хазық палаларыны паза ағыр шатханырны шары тудырға шөп берілші. Вакцинацияны ұнтыпысқы неме шайғайларды пакачылық ол неме вакцинаны тұрғыстырпаларға керек кем тағынша. Ревакцинация дұк неме тоқ сапар шаймче тұрларынды неме коронавирус неме кем аралышылан қаларға тағынша. Хайдеде тағынша вакцинация и ревакцинация тұрғыстырпаларға керек. Но он тут подходит, когда нема холщурга, дистанция, хайда көп кызлер, и нема еще чынстық болды кызлер, нема хайда көп болды, даже маска кисаларға шәдер. Екі жыл аймақ үйлі күн байрамнар салбан пулзалар, амды сыбыра иштерл сықтылар. Ағырық шоны кезекте тудынырға үгірет салған. Байрамнарды да көрінші, сөйберілер алай өдіртедір маңа танып шытқан кызлар хады пірге тудынша алыр. Пасха шонға тың қозыл басқа күстеншелер. Пустылы хайралазы паза тузында алған вакциналар пулғана кызыны шуғынжақ ағырықтың арашылер. Надежда Баргаякова, Сергей Казмин, хабарларға.